Mo kí gbogbo ọmọ káàárọ̀ òjíire nílé lóko lẹ́yìn odi. Lónìí lórí ìkànnì Òye Yorùbá, ohun tí a ó máa gbé yẹ̀wò ni àlọ́ àpamọ̀. Tó, ẹ tẹ́tí bẹ̀lẹ̀ jẹ́ kẹ́ gbọ́ àlọ́ yìí o. Àlọ́ o. Àlọ́. Abánigbélé má yáná. Abọ̀rìṣà má sùn tútù. Ẹyin gẹ̀dẹ́ tí kì í fara kanni. Ẹ jẹ́ n tún sọ lẹ́ẹ̀kan sí ká lè tẹ́tí bẹ̀lẹ̀ jẹ́ gbọ́. Abánigbélé má yáná. Abọ̀rìṣà má sùn tútù. Ẹyin gẹ̀dẹ́ tí kì í fara kanni. Mẹ́ta là á pa, mẹ́ta là á là, ọmọ la ipò. Kí ni o? Kò burú. Abánigbélé má yáná. Eyín ni ẹ̀tùbọ̀n. Àrà á gbé pamọ́ sílé ṣùgbọ́n a lè gbé sítòsí àrò kó lè yáná kó má bàa gbiná. Abọ̀rìṣà má sùn tútù. Àrò lóyún o torí kíákíá gbogbo ìgbà náà ń kóná mọ́ tí kì í sì fìgbà kan tutù. Ẹyin gẹ̀dẹ̀ tí kì í fara kanni. Wèrè pé ní o bó ṣe rẹwà tó lójú kò gbọdọ̀ fara kan yàn. Tó, ìtumọ̀ àwọn àlọ́ tòní rèé. Tẹ́nikẹ́ni bá wá ní ìdáhùn sí àlọ́ àpamọ̀ yìí tó yàtọ̀ sí bí Adérónkẹ́ ṣe tú, ẹ jọ̀ọ́ ẹ tara ṣàṣà ẹ fi ránṣẹ́ sí wa. Ẹ jẹ́ ká jọ gbé àṣà, ìṣe àti èdè Yorùbá lárugẹ. Ó dìgbà kan ná. Ire báyìí lójú owó rí, ire lójú wa mọ̀ rí o. Ó dìgbà.